Talofa le nuu o le Atua i lenei Sapati. Maranata. Toe afio mai Iesu. Lelei le Atua. Taimi uma. Lelei le Atua. Ia o le lelei lea o le Atua lea ua mafai ai ona tatou aulia mai ai lenei foi Sapati matagofie i Lona agalelei, ia ma Lona alofa faafualoa i lo outou soifua ma si o matou ola, ia ua mafai ai foi ona matou tulai atu i luma nei, outou alaala mai lalo, tatou te faafoi pea ia te Ia Lona lava viiga e faavavau. Ou te fia faitauina nisi o paia a le Atua, Salamo 105. Lona fuaiupu muamua i le 5, Vivii atu ia outou iā Ieova, valaau atu ia i lona suafa, ia outou faailo atu i nuu uma ana mea na fai. Ia pepese outou iā te ia, ia outou fai pesega iā te ia. Talatala atu ia outou i ona vavega uma lava, ia outou mitamita i lona suafa paia, ia olioli loto o e sailiili iā Ieova. Sailiili ia outou iā Ieova ma lona malosi, sailiili i ona fofoga, aua le aunoa. Ia outou manatua ana mea mamana nana faia, o ona vavega atoa ma faamasinoga a lona fofoga. Viia le Atua. Taua le lesona i le Sapati lenei le faatauaina o Salamo ma viiviiga i le Atua, se tasi lenei o vaega taua o le tapuaiga a le tagata soifua e tatau ona ave i ai la tatou faamuamua i taimi uma. O le faamuamua lea ona faafoi o le viiga i le Atua i taimi uma o le soifuaga. Pe taugalemu pe faaletonu nisi o tatou faigamalaga a o tau amata foi lenei tausaga, ia e manatua lava O lo o taimua le Atua, taitai folau le Atua i lo tatou faigamalaga lenei tausaga. Pe lelei, pe timuga, pe la, aua tatou te popole, o lo o tu matagi olo lo tatou Faaola i o tatou autafa i taimi uma lava, e faamalosi ai ia te oe, faamalosi ia te au, ia pe a tau oo mai le faavaivai ma le fiu. Ia, e avea la lou leo e fai ma Fofoga o le tatou tofi, e le gata i lea, i susuga toeaina ia Nonumalo e avatu ai le aao malosi o le Atua i le tatou tapuaiga i lenei taeao. Faatalofa atu, faafeiloai atu i lo outou mamalu. Faafetai le susu mai ma tala mai o aao le faaavanoaina o taimi, ia tatou te mafuta faatasi ai i totonu o le malumalu o le Atua. E faatalofa atu foi ia i latou uma lava o lo o maua le avanoa e maimoa mai ai i luga o upega tafailagi, ia e faatalofa atu i le tatou Ekalesia Wellingtone Samoa i lenei taeao le Sapati. E ui lava na i ai foi ao pogisa i totonu o le Aiga o le Atua i lenei foi vaiaso, le tatou Ekalesia, ia e le tau faailo le tulaga lea, o auauna a le Atua ia Pastor Erika Vafusuaga, Ia, o le tatou tatalo fai faatasi, ia i ai faamaisega ma faamafanafanaga a le Atua, e le gata o tauaiga o le tatou Ekalesia Susuga Toeaina ia Simo ma le faletua ia Lagi, ia ma nisi o tatou aiga e tau i le susuga i le faifeau, ia e i ai lo tatou talitonuga ma le tatou faatuatuaga, o i tatou uma lava o le nuu o le Atua, e aiga ma e tasi lava i tatou i luma o le Atua. Faamolemole, ia tatou manatua ane le auauna a le Atua, le faletua ia Heta ma le nofo a alo, ia tatou talosaga. A o i ai lava le vaega lea, ia e tatalo atu ai i le tatou Ekalesia, faia le tatou fonotaga i le itula o le afa le 3 i le Sapati lenei, ia, i se tasi o mataupu e fia talanoa ai outou mamalu, faamolemole la le tatou Ekalesia, o le afa le 3 Sapati nei, susu mai tatou te talatalanoa ai faamolemole. Faatalofa atu foi i nai o tatou uso a Malo, ua afea foi lo tatou malu i lenei Sapati. Ia, faafetai i le fifiliaina o lenei Ekalesia, tatou te fai tapuaiga faatasi ai i luma o le Atua. Fai lou leo e fai ma sui o le tatou tapuaiga e faafeiloai atu ai le tatou tofi i lenei Sapati, le susuga i le tatou Taitai, o le Susuga ia Simo Seuala, ia ua filifilia faapitoa la te taitaiina se tasi o lauga taua o le 10 aso talosaga. Ia o lea ua filifilia ai lana auauna na te fofogaina le upu faapitoa mo i tatou. Susuga Toeaina ia Malo, ia o le a ia taitaiina a tatou talosaga. Ua ou taulimaina ia se tasi o taulaga tuuina mai e se tasi o alo ma fanau a le Ekalesia, ia, o le Susuga ia Alailima Lemalu, taulaga Alailima Lemalu, e na atoa i le aso lea na tea nei lona 60 tausaga. Ia, mo le malumalu e $500. Faafetai atu i le Susuga ia Falua ma Vivi, aemaise ia le Susuga ia Alailima Lemalu, ia, mo lenei meaalofa taua ia ua outou foaiina, ia, mo le aso soifua ia o le uso ia Alailima Lemalu. Faafetai tele lava. Manatua foi ia tatou Ekalesia o le vaiaso fou, ia e i ai le fuafuaga e malaga atu ai ia le tatou kalapu sueala mo le latou camp e faia i Rotorua. Ia manatua ane outou tatalo le tatou Ekalesia, ia le taitai, le gata i lea o faufautua ma le tatou kalapu atoa, ina ia saogalemu le latou faimalaga atu ma le toe foi mai. Ia faailoa lo tatou fiafia i le Atua lo tatou tulai i lenei taeao, tatou peseina faatasi upu o le viiga ua i luga o le ie. Valaau atu ma le faaaloalo tatou alaala mai lalo. O le taimi taua lenei o tatou talosaga, pei lava foi ona silafia e le tatou Ekalesia o lo o faagasolo le tatou vaiaso tatalo mai lena vaiaso tatou te toe savalia atu foi le vaiaso fou. Ua faatulagaina i Taitai o le galuega a le Atua tatou te mafuta faatasi ai i totonu o Lona malumalu ia ma tatou tatalo e le gata aua le manuia o le galuega a le Atua, a ia maua foi le soifua lelei e ona tagata e tatou te faataunuuina ai le galuega i lea aso ma lea aso. Ua i ai manaoga o le tatou tatou te tatalo faatasi ai, a o le i feagai la ma tatou talosaga. Ou te valaauina ma le faaaloalo le tina matua ia Asiasiga, avea i matou e fai ma sui, molimolia a tatou manaoga, ia aemaise foi o le tama ia Taliaoa. o le a feagai ma tatou talosaga i lenei taeao. Muamua ona tatalo mai le tina ia Sisiga Somataliao, ia ona ou faaiuina lea o tatou talosaga. E i ai se manaoga pito sili ona manaomia i lenei taeao, o le tatou tatalo faatasi mo le galuega a le Atua e pei ona valaauina ai tatou. Ua uma ona faataatia polokalame o le galuega a le Atua i lea tausaga ma lea tausaga, ae o lo o manaomia e i tatou le malosi mai le Atua e tatou te faataunuuina ai le valaauina o tatou tagata e ala lea i lana galuega. Tatou tatalo mo feau taitasi e pei ona faafofoga i ai lea po ma lea po a o tatou faagasolo, ina ia avea lea o se auala e mafai ona faalaeiauina ai tatou, tatou te faataunuuina ai lana galuega. Tatou manatua foi, pei lava foi ona maua tala faanoanoa, auauna a le Atua, Pastor Eteuati, loa tausaga o tatou mafuta, ua faamanavaina e le Atua ana galuega. Tatou manatua le faletua ia Aneta ma le nofo alo, aemaise o le paia o le aiga, aemaise foi o uso ma tuafafine e pei ona tatou mafuta, le Tuala, ia aemaise foi ia le faletua ma le tina matua o lo o tatou mafuta. Tatou manatua ia tatou talosaga i lenei taeao a o feagai ai ma tulaga faigata o lenei soifuaga. Atoa ai ma manaoga lilo e pei ona silafia i le tatou mafutaga i lenei taeao, ia tuuina atu i le Atua mea uma lava tatou te mafatia ai. O le a tatou feagai ma tatou talosaga. O le a tatalo muamua le tina ia Asiasiga, tatalo le tama ia Taliaoa, ia ona ou faaiuina lea o le tatou talosaga i lenei taeao. O le a tatou ifo ma tatalo i luma o le Atua. Ua matou o atu i ou luma o lou nofoalii le Alii e. Matou te faapea atu, Faafetai, faafetai, faafetai le Atua. Faafetai le Atua i lou manatu mai. Faafetai le Atua i lou alofa fua. Faafetai le Atua i lou onosai. Faafetai le Atua i lou faapalepale. Faafetai le Atua i lau pule faasoifua ua manuia ai lau fanau i lenei taeao. Le Atua e, matou te omai i ou luma o i matou tagata le atoatoa. Tuuina atu i matou i ou aao, fesoasoani mai, auina mai lou Agaga Paia e tau toluma i matou. Ua e silafia le Atua lau galuega, ua matou i ai nei, taimi o le iuga le Atua pei ona matou talitonuina. Feagai lau Ekalesia i le lalolagi atoa ma talosaga i nei aso e 10. Le Atua e, o lo matou faanaunauga ia faapaiaina lau fanau i so o se mea, ina ia mafai le Atua ona i ai le loto e tasi, ona i ai le loto fiafia, ona i ai le faamaoni e fai ai lau galuega, e auauna ai mo oe a o matou o maua le avanoa. Le Atua ua e silafia mai lau galuega i le Pasefika, le Atua, lau galuega i le vasa nei, lo matou atunuu nei po o atunuu i fafo. O i ai foi faafitauli o lo o feagai ma le galuega. Le Atua Paia e, ia i ai le mana o lau afio, faamalosia lau aufaigaluega, faalototele i latou, aua le agai i luma o lau galuega. So o se vaega o lau galuega, le Atua, taitai lou Agaga Paia ina ia manuia. A o matou i ai i aso o le iuga, le Atua, foai i lau fanau le loto tetele. Aumai ia i matou le malosi matou te tutū atu ai, pei ona matou aoaoina i lenei vaiaso. Le Atua, na o lau afio lava e te pule i mea uma lava, aua o oe na e faia le lagi ma le lalolagi. Faamanuia mai lou nuu le Alii e, amata mai lau auauna le aiga ma le nofo a alo, aiga toeaiina le Atua, le Ekalesia Aoao, aemaise le autalavou ma a matou fanau. Ia matou lima faatasi e faia lau galuega le Atua a o maua le avanoa. Fesoasoani mai le Atua ina ia tautoalua ma lou Agaga Paia e manuia ai mea uma lava. Le Atua faamolemole, o i ai foi nisi ua afaina i mai o le olaga, ia faamalolo lau afio pe a tusa i lou finagalo, lagomaluina o latou taotouga. O i ai foi isi le Atua feagai ma faigata ma tiga o lenei aso. Pei ona matou faalogo i lau auauna ia Etiuati. Faafetai, faafetai le Atua. Tele o tausaga na tuuina atu ai lou soifua e auauna mo lau afio. Tele mea na matou aoaoina, mafutaga fiafia ma le manuia mai ia te oe. Faafetai ua faamalolo ana galuega a le Atua, faatali le Atua mo lou afio mai. Matou te tuuina atu lau fanau, le Atua, faletua ia Eta ma le nofo a alo aemaise aiga. Taitai toeaina ma le faletua, le Atua, le ituala ma le faletua, aemaise le tina, le Atua matou mafuta. Matou te le faanoanoa aua ua uma ona matou iloa le Atua, e le o le mutaaga lea o le matou savaliga. Ua i ai le ola e faavavau ma le aiga e tumau, ua e saunia mo i matou le Atua. Matou te toe feiloai ai le Atua ma e ua pele ia i matou. Faatasi mai lou Agaga le Alii e. O i ai nisi o i vanu o filifiliga le Atua, faalogo i lou finagalo, ia faamanuia lau afio, le alu a lau galuega i luga o fesootaiga, ia alu ma le mana ina ia salamo foi mai nisi ia te oe a o i ai le avanoa. Faamanuia i lau auauna o le a aoao mai lenei taeao, ia tautoalua ma ia le Atua. Faamanuia foi le faafofoga a lou nuu, ia matou faalogo ma talia ma faia pei ona e finagalo ai. Faamagalo mai le Alii ia i matou tagata toilalo, tagata ua le iloa i le lalolagi o sala. Faamolemole Iesu, ua matou ole atu ia faia lava lou finagalo ae le o matou loto. Amene ma amene. Matou Tama i le lagi, ua e faafofoga le Atua i o matou manaoga. Faafofoga foi le matou faafetai, faamanu, faaneetaga i lau afio i lenei taeao. E lo matou Tama e o i le lagi, matou te tatalo faapitoa mo le matou lava galuega i totonu o lenei foi aai. Lau faifeau, taitai o Matagaluega, le Aiga Toeaina le Atua, matou te tatalo ia i ai faamanuiaga a lau afio le Atua faamolemole. Le galuega lautele e pei ona silafia e le Atua a o matou feagai ma le 10 aso talosaga. Le Atua matou te talitonu ua e silafia mea uma lava. Ae matou te faanaunau e oo lava faamanuiaga ia faapea ona toia ai matou uma lava taitoatasi. Tatalo faapitoa le Atua mo le matou galuega i fuafuaga faataatitia o lenei foi tausaga ua matou savalia, matou tuuina atu i lau Afio le Atua ina ia maua e matou le lototetele e faataunuuina ai, atoa ma le agaga e faapaiaina ai matou uma lava taitoatasi aua le galuega a le Atua faamolemole. Matou te tatalo faapitoa mo matou taitai, lau Susuga i le Faifeau ma le Faletua ma le Nofoaalo, le Aiga Toeaina ma le Taitai ma le Fesoasoani ma le Aiga Toeaina, Taitai o Matagaluega eseese aemaise o le Ekalesia le Atua. Matou te tatalo ina ia tasi lo matou loto e tauaveina ai le galuega i lenei foi tausaga faamolemole. Matou te manatua nisi o lo o faavaivai o lau Ekalesia, nisi ua le mafai ona mafuta mai. Matou te tatalo faapitoa mo i latou faamolemole, e fesoasoani po o fea lava o lo latou i ai. Ia i ai le taitaiga alofa a lau Afio, fai o le matou faafoisia mai latou pe afai e tusa ai ma lou finagalo i lenei foi tausaga ua matou savalia. Tatalo faapitoa mo fuafuaga a si fanau mo lena foi vaiaso o lumanai, ia maua le maua e latou ia se taulelei, sili ona maua le saogalemu mo le malaga atu ma le foi mai, faataunuuina ai fuafuaga uma lava, foi atu ai le viiga i lau Afio. Faatali lou nuu mo se feau lenei taeao le Atua faamolemole, matou te tuuina atu lau auauna o lea o le a auala mai se feau mo i matou, ia faapea ona faapaiaina e lau Afio. Mana le sao o le upu ina ia Logo malie le faafofogaaga a lau fanau, a sili ona matou lata atu ai ia te Oe faamolemole. O i matou lava o tagata sese ma agasala i ou luma le Atua, faamolemole matou te faatoese, e faamagalo i matou uma lava, e alofa e talia mai i matou. Faamanuia foi i latou o lo o faafofoga mamao mai, latou o lo o maimoa mai luga o peau o le ea, ia i ai le agalelei o lau afio. Manatua ia le aiga le Atua o lo o feagai ma faanoanoaga, matou tuuina atu i ou aao, maua e latou le faalautelega ma le faamaisega a lou Agaga. Si ona matou tatalo faapitoa mo le tinā ma le nofo a alo, ia i ai le taitaiga alofa a lau afio, ma fuafuaga mo le toe aso o lau auauna, faapea ona faamanuia e lau afio mea uma lava faamolemole. Mafuta mai mo le matou mafutaga i lenei foi taeao. Ua matou faatonuina atu nei mea uma lava e ala i le suafa pele o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Lo matou Tama e o le lagi, ia paia lou suafa, auā e paia lava oe lo matou Tupu e faavavau. Matou te omai i lou malumalu, matou te vivii atu ia te oe, auā o oe lava o lo matou Atua alofa. O le Atua lava oe mai le amataga e oo i le gataaga. Faafetai i le Atua i lenei taeao matagofie o lau Sapati. Matou maua le mafutaga toafilemu ma le matagofie. E ui lava foi ua matou faalogo i ni tala faanoanoa, ae faafetai i le Atua o lo o matou vaaia le malamalama o lau afio e taitaiina atu ai pea o matou loto ia te oe i taimi ma aso uma o lo matou ola, pe a feagai matou ma ni faigata. Faafetai i lou finagalo faaalia le Atua e ala i au Afioga Paia, e pei lava ona e tuuina mai matou te saili ai, e matou te maua ai le malosi e tumau ma faatuatua ai lau afio, pe a oo mai faigata ma fetaiaina ma i matou. Le Atua lo matou Tama e, matou te tatalo faapitoa i lenei taeao. Tuuina atu lau auauna o le a ala mai ai lou finagalo e pei ona faagasolo lenei vaiaso. Tatalo ina ia faamanuia i lau auauna, faamanuia i lau Afioga Paia, faamolemole. Matou te tatalo mo le faafofoga ma le faalogologo a i matou uma taitoatasi o i lalo ifo o lou malumalu, aemaise o nisi o lo o mafai ona matou mafuta faatasi e ala i faasalalauga e pei ona feagai ai. Tatalo ina ia i ai lau faamanuiaga mo lou nuu ma la latou faafofoga. Siitia faapitoa atu la matou tatalo nisi o lau fanau feagai ma faanoanoaga ona o le motusia o mafutaga mai a Pele, aemaise lau auauna ia Eteuati. Tatalo faapitoa mo uso ma tuafafine, o matua, aemaise o alo ma fanau o lo o matou maua faatasi lagona o le faanoanoa ona o le mafutaga ua motusia. Faamolemole, ia i ai lau faamafanafanaga. Faamanuia le tapuaiga a lou nuu i lenei taeao, aemaise foi o i latou o lo o mafai ona maimoa mai i maota ma laoa. Ia i ai lau faamanuiaga mo nai o matou matua matutua. O le matou tatalo lea i lenei taeao. Faafetai, faafetai tele i lou alofa mai. Faafetai mo au faamanuiaga o lo o faamanuiaina ai lau fanau. Ua matou tatalo e ala atu i le suafa paia o Iesu lo matou Faaola. Amene. Ia, faatalofa atu i susuga i tiakono mo le faamaopoopoina o le tatou suluai ma taulaga. puna mai outou ao mo le tatou tatalo mo le tatou taulaga. Lo matou Tama e o le lagi, faafetai tele lava le Atua, faamanuiaga sa e foai ma faamanuiaina ai lou nuu i lenei vaiaso. Ua matou omai i lou malumalu matou te tuuina atu o taulaga atoa ma 10 a'e. Le agaga faafetai i le Atua ona o le malosi sa e foaina i ou tagata sa matou galulue ai mo lenei vaiaso. Tatalo se i e faapaia ma faamanuia i lenei taulaga ona o Iesu. Amene. Sue lau Tusi Paia i le Mataio lona mataupu e 6. Na o le fuaiupu e 16 seia tau i le 18. O le mau autu lena o le faitauga i le taeao nei. Mataio lona mataupu e 6, fuaiupu e 16 e tau i le 18. O le autu lena o le faitauga. Fai ua maua, se i tatou tatalo. Le Atua, ia faapaiaina au uma o lou nuu. Ave se feau tapena mai au auauna i le lalolagi, to matauina ai savaliga o lou nuu nei tausaga. Faamanuia mai ona Iesu. Amene. A i ai se mea muamua e ae mai le Ekalesia i le amataga o se tausaga, e muamua le polokalame faataatia o le 10 aso o talosaga. Sa ou nofo ma manatunatu pe aisea lava ua amata ai le 10 aso o talosaga i le polokalame lea a le Ekalesia talu na sau i tausaga ua mavae. Ua ou faitau, faitau, faitau i lenei vaiaso sa, i le sa tusia le faifeau na tusia le faitauga lenei. Na ou maua ai lana faamatalaga faapea, o le 10 aso o talosaga e amata ai le savaliga a le Ekalesia, o se faafouga lea i le Ekalesia. E le gata o le faafouga o le Ekalesia e amata mai le 10 aso talosaga, ae o le faafouga o oe ma au. Fai mai le autu o le vaiaso lenei, o le saolotoga o se olaga faafaigofie. Ae ona ua ou faitau atu le mau, o le autu o le taeao lenei, tatalo ma anapogi. A i ai se isi mea le Ekalesia e manaomia i le taimi nei i le Ekalesia mo lana savaliga agai i luma, tatalo ma anapogi. Ki lea o le Ekalesia manuia. Ki lea e mafai ai ona taunuu i le faaiuga o le tausaga nei 2024, tatalo ma anapogi. Lea o le a tatou o e vaai le mau. Taofi mai lea i ina i se 5 minute se i tatou vaavaai i le mau. Ae faumaua si tatou faitau, Mateo e 6 fuaiupu 16 tau 18. Faitau. Aua ne i outou mata faanoanoa, aua ua latou faaleaga i o latou mata, na ia iloa e tagata ua latou anapopogi. Mooni, ou te fai atu ia te outou, ua maua e i latou lo outou. A o oe, pe a e anapogi, ia uu lou ulu, mulumulu ou mata, na o lou Tama o le mea lili. Ese le taua o le mau. Mai foi le siosiomaga o le mau. La e talanoa Iesu i le toatele o tagata. Lea na taufetouina fai mai, pe a outou anapogi, is talking about the people. Pe a outou anapogi. Fai mai lea, aua lea. Ea, o isi lesona mo oe. E isi lesona mo oe i ia anapogi e fai soo. E a le taimi foi ke faapena oe. Ua e faasiasia mai, ke ia oe faalofa mai. La lea o ke anapogi. A e anapogi, aua ne i iloa e se tasi. Ka fefe e, e a? Koe titia iloa uma e le Ekalesia na ke anapogi. Tainane lava le o fai atu se po o le a mo e faapena e fai mai, o ke anapogi. Pe a outou anapogi, aua ne i outou a mata faanoanoa. E le tagata fai upu ua alu lava le tino. Ae fesili atu mai, sina o ke anapogi. E a? Fai mai le faamatalaga o le iuga o le fuaiupu lena, e maua le taui. Fai mai le fuaiupu 17 e taua atu, a o oe is talking about you and I. One. Muamua sa talanoa faalauaitele Iesu pe a outou anapogi. Ae na ua oo mai le fuaiupu 17, a o oe ae anapogi. Na e ulu lea, aua ne i iloa e tagata na te anapogi. A na o ai? Na o le Atua la e silasila mai. E i ai isi tagata e omai i le lotu e faanoanoa. Na o lea o nisi tagata faapea, pe fia sisi e tuafafine la le. Ekalesia, e le o mafai ona iloa e le tagata na mea lea i totonu o le isi a, le isi tagata, a ua mafai ona tatou omai faamasino. O le iuga o le fuaiupu lea 18 fai mai, e maua foi le taui. Reward muamua, ou te le iloa, faamasino ifo oe po o le a le reward lea. Tagata la e alu ma tautau soo ana anapogi. A o le a foi le reward? O le tagata e nofo i le mea lilo. E la tatou o le faitauga. Puupuu lava. Aua o outou ua leva foi ona fia o. Ou te alu lava i le faitauga. Ta fia tagu lava e vaevae le faitauga. Ae usitai o le faitauga le mea. Lua vaega, faasoa atu ai le faitauga, ona ou nofo loa lea i lalo. Uma foi le feau o le taeao nei. Ae matau mai le Ekalesia pele, matau mai, o le a le faitau atu, a ia maua le feau lea e aumai i le sa tusia le feau o le Sapati. Lua vaega. Vaega muamua, o le anapogi e maua ai le avanoa. Toe faapea atu, Ekalesia, o le anapogi e maua ai le avanoa. Faafofoga foi, o se tasi o auala e fai ai se avanoa, e ola ai se olaga e taulai atu i le Atua, o le anapogi. O le anapogi o lona uiga, o le faamamaina o tatou mafaufau ma olaga e ala i le faaavanoaina o tatou loto i se avanoa mo le galuega a le Agaga Paia i totonu ia i tatou ma le taulai atu i le Atua ma Lana Afioga. E mafai ona taua i le Tusi Paia O le anapogi e fesootai atu lea i le tatalo. Tou te silafia o le faamatalaga a Iesu, a i ai se mea tou te mananao ai, lua lava mea, anapogi ma le tatalo. O lea la e fai mai le faitauga, o le anapogi, e le mafai ona alu fua na o ia. A anapogi, e fesootai ma le tatalo. Sa anapogi Iesu, a o le i amataina lana misiona. Te maua i le Mateo le mataupu e 4 fuaiupu e 2. Fai mai e 40 aso e le o taumafa Iesu i se meaai po o se vai, ona e taua ia Iesu lana misiona ua feagai ai ma ia. Ae a le ausoo? Sa anapogi ma tatalo aposetolo ina ia taialaina i latou e le Atua. Galuega 13, fuaiupu e 2 ma le fuaiupu e 3. Mai le feagaiga tuai, sa masani ona anapogi alii ma tamaitai. Tatou te iloa ia Eseta, tatou te iloa ia Isaia, tatou te iloa ia Ieremia, i latou uma sa anapogi, ona e i ai feau taua ma manaoga taua e manao ona anapogi ai. E ese mai le anapogi o le soifua maloloina, o le anapogi faale-Tusi Paia e le faatatau i le taumafai meaai paleni mo le faaitiitia o le mamafa ma tausi le soifua maloloina. Tou te silafia e outou, e masani ona ou lavea i le mea lea. A ou manao loa o le a fai lau diet, ona ou fai loa lea, anapogi. A ou manao o le a ou faapaee, ona ou anapogi loa lea. E ese le manaia o le faitauga lea. E le o lou fia paee na e anapogi ai fua la, e sese le motive la e fai ai. A o le anapogi o le tatalo e i ai manaoga e manaomia e avatu i le Atua, e le o le faapaee la le anapogi. Peitai, o le filifiliga lelei lea e alofia mai meaai ma mea e faalavelave ia i tatou mo se taimi umi, ina ia mafai ona tatalo ai ma talanoa atu i le Atua. O le lafo ia o mea masani, tatou te mafai ai se saolotoga fou faaleagaga. I le taimi o le anapogi ma le tatalo, e suia ai le taulaiga o le olaga i aso taitasi. Taua ia o le mea lea. O le anapogi ma le tatalo, e sui ai mea ia o tatou olaga taitoatasi. E le ona e faapaee ai pei o au, ae o le anapogi ma le tatalo e sui ai o tatou olaga. A faapea o le olaga lea sa e faapea ma faapea, o le anapogi ma le tatalo e sui ai. Alu ese mai faamaliega o tatou lava manaoga. Alu ese mai a tatou lava galuega i le faalogo i le Atua. O le anapogi faale-Tusi Paia ua faaalia ai lo tatou faanaunau e faateleina lo tatou faalagolago i le Atua ma ua'i atu i mea faaleagaga e taua. Manaia ia o le mea lea, le aupele. E aofia ai le tele o mea nai lo le aai. O le mea moni, e luitauina ai vaega uma o tatou olaga. I le anapogi, tatou te faailoa atu ai, tatou te mananao e faaavanoa se avanoa mo le Atua e ala i le faaitiitia o so o se mea e faalavelave e faaosofia ai lo tatou gauai ma le manao. Tatou te faailoa atu, tatou te mananao e saili ma faapelepele le Afioga a le Atua i o tatou olaga e sili atu nai lo isi lava mea. Taua ia. Taua ia o le tatou tatalo ma anapogi, ona e le pei o le mafuaaga lea e pei ona ou taua, ae manaomia i tatou, tatou tatalo. A i ai se mea le Ekalesia e manaomia, o le tatalo ma le anapogi. Lea tatou i le vaega e lua, uma loa le tatou faitauga. Vaega e lua. Mea e tatau la ona aloese ai. O le a se isi faaupuga? Mea e le tatau ona faia. Faafofoga mai i le faitau. E mafai faapefea ona tatou ola i le olaga o le faigofie ina ia mafai ona taulai atu i mea e taua? E pei lava ona manaomia ona tatou vaavaai i mea tatou te aai ai, e tatau foi ona tatou nofouta i mea tatou te matamata ai ma mea e faalogo ai o tatou taliga. O mea tatou te faalogo i ai e aafia ai o tatou mafaufauga e pei lava ona tatou vaaia. O a ituaiga musika, o tusi tatou te faitau ai, o faasalalauga o upega tafailagi e mafua ai ni mafaufauga le lelei pe faamaumau ai lou taimi taua. Mai le autu, o mea e tatau ona tatou aloalo ese ai. Aloalo ese mai i mea ia na taua. E i ai foi le isi taimi e vaivai le failauga, o le tele o le taimi la e salu lava le Facebook. A o la e faitala po o a mea la e sau i le Malo. A, e a le mea lau musika? E i ai ituaiga musika foi lele pei e swing ai oe. E a? Ae a le mea lea o lou nofo fua ma fai le tala o le isi? Mata e le o mea ia lea e fai mai ai le faamatalaga lea na tusia, ua faatumu ai o tatou mafaufau ma ua le mafai ai ona i ai le mafutaga a le Agaga Paia ma i tatou. Le Ekalesia, mea ia e tatau ona aveese. Mea lea ua e fiafia i ai, e fai ma mea ua leai se avanoa o Iesu ma oe. Pei lava ona ou fai atu muamua, a i ai se mea e manaomia e le aiga o le Atua, faafetai i le tatalo ia Talioa ma Asiasiga. A i ai se mea o lo o manaomia e maua le Taitai, aemaise toeaiina, o lo outou tatalo mo matou, anapogi mo matou. E le o se galuega faigofie, leaga e tele lava maa e tauai mai. A o le tele o taimi ou te fai atu e ai se mea tou te silafia mai e le o lelei, talanoa mai. Fai mai lea o le isi vaega, e le gata i le aloese mai nei mea, e manaomia ona faia ni suiga fou e fesoasoani ia te oe e atiae ai ni mafaufauga maloloina. Tou te silafia le vaega lea e ese le taua. O lo tatou faia pea o mea ia, e le maua e tatou se mafaufau lelei, na o le mai i le mea e maua mai. O lou ita fua i le isi tagata ma faitala o le isi tagata, e na o le mai lava le mea e maua. Tou te silafia le fanau pele a le Atua. Life is too short. Te le iloa lava le oti e oo mai. A i ai se isi faanaunauga o le taitai ma susuga toeaina, o le maua lea e le Ekalesia o le loto faamagalo. Loto e alofa atu i se tasi, ae aua le muimuia le isi. Aisea? Le iloa po o fea le oti. Ua tatau ona faia lena mea i aso taimi nei. La e faia lau kuka ananafi. La e fesili mai isi o outou ia te au, o le a tali atu le fesili. Fai lava le kuka. Ia mo latou na tama e le kuka, ia la e tuta, e kuka le toeaina taitai. Fai lava le kuka. Plan a le aiga e le toe i ai ni kuka e faia i le Sapati. Uma uma kuka i le Aso Faraile. Tou leo, fai le kuka fai ua ea le speaker. Talanoa mai Samoa. Suesue lava lea ma mafaufau po o le a le mea ua tupu. Lea ua taua mai e le tina o le aiga, pasi atu, pasi mai, pasi atu, pasi mai. Ae te i loa ua sau le tala ina ua aofia uma le aiga. Malolo atu ati. O lea e manatu lou toalua, o lona tuagane lea i Samoa, o Iosua. Leaga o le call, e call mai i Samoa, le afafine o Iosua. Manatu lava la Lagi, ai o si ona tuagane. Faateia atu ati. Tali fesili na fesili ai, pe how come, faafefea ona tupu. Na o ma Heta, o le appointment a Heta i le 10. Sa tea, sa anafi. Ae heart attack ai le falemai ma moe ai. Pue mai la le ata. Sole. Leva ona sauni sole. O vai le aka, sole, pe ala e moe. Moe, filemu. Leai ia ma nisi togafitiga mafai. O le auala lea le Atua e alu ai lena. Leai se tigaina. Moe, filemu. Ekalesia, life is too short. Ma e le toe manaomia le ita o le tasi i le tasi. Aisea? Le iloa po o fea le oti, po o fafo, po o totonu, se 5 minute. Ae manaomia le oo mai o le valaau, faamanava, ua tatou tapena ma sauni uma i le ola ma le manuia faafau. E i ai se isi mea ou te toe faapea atu, manaomia i totonu o le Ekalesia Samoa, Ueligitone Samoa, ia alofa le tasi i le tasi. Mafua ona tupu le mea lena, pe a e musumusu mai e faapea ma faapea, e le o sao le mea lea. Ae aua le tafaleina solo le toatele o le Ekalesia, talanoa mai. Ma le avea le anapogi ma le tatalo i le taeao nei i le Ekalesia, faapaiaina i le Atua o tatou mafaufau, ia tatou iloa ai lou valaauina ma lou valaauina i le tausaga nei 2024. Lea la tatou tatalo. Tatalo le tatalo mulimuli, o le a e tatalo ai oe. Le Ekalesia, e i ai mea na e faananafu i le olaga. E i ai mea na ua le mafai lava ona e faamagaloa i le isi tagata. E i ai mea na e te ita ai fua i le isi taeao nei. O le tatalo ma le anapogi, o le faamamaina lea o tatou mafaufau e aveese ai mea ia e taua, ae focus le vaai i le Atua ma Lana galuega. O le a le tatou tatalo, tootuli ane oe. O a mea na ua le mafai? Fia tausaga o taumafai atu le Agaga Paia, le mafai. O le a le mea na e faigataina e talia le valaau a le Alii Faaola? Taeao nei, o le a tatou tatalo. Tatalo lava oe ma e faasoa i le Atua. Tata mai e logona le pese, suesue mai. Tou te faafofoga loa ua ou sau e lau atu le tatalo mulimuli lea i totonu o le tatou faitauga, o le uma foi lena o le tatou sauniga taeao nei. Tatou tootuli, tatou faatoese i le Atua, tatalo i le Atua mea ua tutupu, ina ia maua e tatou le mafanafana i le pai mai o Lona Agaga. Tatou ifo ma tatalo. Le Atua e, matou te mananao i se suiga o matou loto. Faamagalo i matou ona o lo matou faafia amiotonu ma le lē ogatasi o a matou upu ma matou faatinoga. Matou te mananao e faia nei mea uma mo lau afio mai se loto e tuuina atu ia te oe. O se loto ua uunaia e le alofa, o se loto ua faafouina e lou alofa mutimutivale ma le alofa tunoa ma lou Agaga Paia. Le Atua, tau ina ia avea a matou anapogi ma a matou faatinoga faaleagaga mo aso taitasi, o se faaaliga moni o lau afioaga paia i o matou loto. E ala atu lenei tatalo ia te oe Iesu le Alii ma le Faaola. Amene.